Esta historia nos recuerda que cada día la naturaleza nos sorprende con pequeños y grandes regalos. Un rayo de sol, la brisa del viento en nuestra cara, las hojas de los árboles, una tierra para plantar, un cactus, una semilla, una flor. Todos son regalos de la naturaleza y tenemos que cuidarla. Cuidar a las abejas, a las aves, los animales, los vegetales, cuidarnos entre nosotros. Todos somos partes de la naturaleza y la naturaleza siempre nos va a regalar algo si cuidamos de ella. El valor de la naturaleza, de Marta Prada. Cuando Nahuel recibió su regalo de cumpleaños, se sintió algo decepcionado. Le parecía que aquel era el regalo más extraño que había visto nunca. ¿Qué crees que podría ser? ¿Tal vez un cuento para imaginar historias fascinantes? No. ¿Tal vez unas botas de agua para saltar en los charcos? No. ¿Tal vez un detector de metales para buscar monedas y objetos entre la arena? No. Era un pequeño saquito de tela que tenía bordadas unas palabras. El valor de la naturaleza. Y en su interior había unas pocas semillas. ¿Este es mi regalo?, preguntó Nahuel confuso a sus padres. Este regalo te dará grandes momentos, le contestó su papá a la vez que depositaba con cariño el saquito en sus manos. Puedes elegir un lugar donde te apetezca plantar tus semillas. Seguro que encontrarás un sitio muy especial. Nahuel estaba desconcertado. Durante esa noche pensó entristecido en lo pequeño que era su regalo y en lo que su padre le había dicho. Decidió que el lugar perfecto para plantar sus semillas sería el prado que había detrás de la casa. Allí su abuelo tenía un pequeño huerto y jugaba con sus primos cuando iban a verle. A la mañana siguiente, toda la familia le estaba esperando en el prado. ¡Qué sorpresa! Su papá le mostró cómo plantar las semillas y Nahuel cavó un poco la tierra con el rastrillo y las depositó en ella. Después todos cantaron y jugaron juntos aquella tarde. Nahuel lo pasó en grande con sus primos. Los días fueron pasando. Nahuel regaba la tierra, pero nada nuevo había en ella. Han pasado muchos días, pero todo sigue igual. Las semillas no han germinado. A pesar de todo, Nahuel se sentía contento porque le encantaba ir al prado con su familia, regar, recoger las hojas secas, hacer picnics, trepar a los árboles y escalar las rocas. Un día, de visita al prado, cuando ya todos pensaban que nada crecería allí, vieron algo verde, diminuto y fascinante. Era el primer brote. Algo estaba creciendo. Nahuel daba saltos de alegría. A partir de ese momento, cada vez que Nahuel y sus padres iban al prado, descubrían que la planta estaba más y más alta, más y más verde, hasta que un día Nahuel se encontró la gran sorpresa. ¡Papá! ¡Mamá! ¡Tienen que ver esto! Un pequeño fruto se asomaba entre las hojas. ¡Es una fresa!, gritó Nahuel emocionado. Si esperamos algún tiempo podrás ver muchas más, le contestó su papá. Es necesario que las fresas estén bien rojas para poder recogerlas. Pasaron muchos días hasta que la planta se pudo ver llena de suculentas fresas rojas. Ahora que por fin podemos recoger las fresas, ¿qué crees que podríamos hacer con ellas?, le preguntó su mamá. Tengo una idea genial. ¿Y si organizamos una gran merienda? Claro, puedes invitar a todos tus amigos al prado. Nahuel y sus padres recogieron una cesta llena de fresas maduras. Esa tarde, Nahuel estuvo muy entretenido en casa, lavando y preparando las fresas. Al día siguiente, Nahuel y sus amigos se reunieron en el prado. ¡Hay fresas para todos! Lo pasaron en grande aquella tarde. Las fresas fueron todo un éxito. Ahora Nahuel lo veía claro. Un regalo tan pequeño como aquel saquito de semillas le había proporcionado algunos de los momentos más grandiosos y divertidos. La naturaleza es un pequeño gran regalo. Cuídala y ella cuidará también de ti. Colorín colorado, esta historia se ha terminado.